Good morning. Vondoag läs wie de Jeschicht Opp Wadaseenen, jenomen ut Johanes 14, Varschen 1 derch 6 un 16 un 17. Philipp stunt un kjikjt daut groote Loftschepp hinjaraun, aus daut oppfluach. Siene Pape wia doa bennen, un daut muak Philipp sea truarich. Fa meist een Joa haud siene Pape aul nich Oabeit jefungen, un äa Jelt wia meist aula. Een Dach, nich lang trigj, haud Pape jehieet von eene Städ wiet auf, waut doa Oabeida fäld, un hee haud fuats aunjefroacht, aus hee doa schaufen kunn. See hauden am uk fuats aunjenomen, un doa freiden see sikj aula too. Oba see hauden kjeen Jelt toom soo wiet wajch trakjen. Un daut es wuarom Mame un Pape sikj wieren eenich jeworden, daut Pape wudd doahan foaren un schaufen toom Jelt vedeenen. Hee wudd soo väl Jelt no Hus schekjen aus mäajlich, un wan tus met eemol wada Oabeit to finjen wia, dan wudd Pape trigj no Hus komen. Ooda wan daut tus bloos kjeene Oabeit jeef, dan wudden see aula doahan trakjen, wua Pape wia. Kjeena wist, woo lang daut wudd sennen, bot see Pape wada wudden seenen. Aus daut Loftschepp ieescht nich mea to seenen wia, jinkj Philipp un siene Mame trigj no äare Koa. Woo enne Welt woa wie foadich woaren onen Pape? fruach Philipp. Ekj bang mie nu aul no am. Ekj weet, wie woaren ons beid sea bang, un daut woat nich emma leicht sennen, auntwuat Mame, oba ekj sie sea dankboa, daut du hia best bie mie un daut ekj nich gaunz auleen sie. Veleicht kjenn wie eena dän aundren Moot toospräakjen un denkjen halpen, waut Pape ons emma sajen deed. Weetst du noch, waut hee ons vondoag zemorjes säd? Doa wia soo väl, waut dän Dach wia passieet, daut Philipp must goot denkjen, ea hee wist, waut Mame meend. Hee säd, Gott wudd emma met ons sennen un wie wudden niemols auleen sennen. Hee säd uk, daut wan wie aun am dochten, dan sull wie uk fuats doaraun denkjen, daut Gott es uk met am. Daut es rajcht, säd Mame. Dan well ekj jieda Dach aun daut denkjen. Aus see no Hus fuaren, vetald Philipp un siene Mame väl von woo see aules wudden doonen, wan Pape nich tus wia. Doavon räden muak Philipp een bät bäta feelen. Hee wist, daut see kunnen aules doonen, waut doa fäld, met Gott siene Help. Dän Owent, aus see sikj reed muaken toom schlopen gonen, neem Mame de Bibel un fruach: Weetst du noch, woone Jeschicht Pape jistren zeowes läsen deed? Ditmol wist Philipp fuats. Jo, mie denkjt daut noch kloa, wäajen ekj docht, daut wia eene paussende Jeschicht fa Pape siene latste Owent met ons toop. Daut wia de Jeschicht von woo Jesus siene Jinja daut säd, daut hee wudd boolt nom Himmel foaren un an hia opp de Ieed loten. Du best rajcht, ekj jleew, de Jinja feelden krakjt soo truarich aus wie nu doonen, säd Mame. Oba Jesus vespruak siene Jinja, daut hee wudd noch wada trigjkomen. Hee vespruak an uk, daut hee wudd an dän Heiljen Jeist schekjen, an to treesten un emma met an to sennen. Jesus fua nich opp emma wajch. Daut wia nich Adee, daut wia bloos Opp Wadaseenen. Soo es daut uk met Pape. Wie haben volle Vetruen, daut wie woaren am boolt wada seenen. Kjenn wie krakjt de Jeschicht noch eemol läsen vondoag? fruach Philipp. Ekj sie uk truarich un mie fält uk Troost. Secha, säd Mame, aus see de Schreftstäd socht. Froagen: Es doa jemaunt, no wäm du die sea bang deist? Hast du must Aufscheet nämen von eenen gooden Frint ooda von Frintschoft? Best du eensom ooda bedrekjt? Denkj doaraun, daut du best niemols auleen. Jesus es emma met ons un es reed, ons to treesten. Hee vesprakjt, daut hee woat ons niemols veloten. Toom utwendich lieren. Hebräa 13, Varsch 5b. Gott haft jesajcht: Ekj woa die nich veloten, ekj die nich em Stekj loten. Jesus es ons Treesta. Sea dankscheen.